Amadrameka kahle nankinga kahle kahle mama. Impfuka nje sashikolo nene. Asakhani pasa xingezi madoda. So siningoma 11-7 mara sashilungu. Sahlupha. Mina uma 11-7 xikolweni. Akurile ntwana mene. Awonqona. Bacaba ukuri benu 11 ma. Pas 11-1 ka grade 11. Kosendo. Sahlupha. Ingatsanza xilungu mara kosendo kosida kosendo. Tokuzwe xingokutsanza xilungu. Hana yala ntwana. Sahlupha mara impfuka nje sashikolo sekhani pasa xilungu le. Wahlati book hlala. Nahlaya impfuka njonza sekhani pasa xilungu. Bafo, wajita. Mfuke. It's var fish. Manyana ndlonyana, esha nikomela kutsamanyana. Esha. Ngakota yena kusoka yale. Andawo kongarisha ke ngoku. Hayi, Samanyana kumsula silanyana. Atelelanga kutsama ka ndawo ta so. Tsama. Sekusharp. Xingezi xi xa ku chipa kosendo. Kasi mojonza xisha ko xinghezi xa ko xa ku ze u nga pasi. lixi ntoloveta ni pasi. Me ka xilungu no me level 7. Me. Level 7. Na nghena xikolo. Level 7. Ya. Tlharile mfomsana we. Me dinga kahle. U ta ku ri me ka grade 12 ni level ma. Ni level 1. Kasi mojonza njalo xa njalo xilungu entoki. Lexaxa manguvola mawo. Xama nguva lawo. Lexi phela xilungu xi simple, xi straight forward xilungu. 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 Okay, nikomela mi hlamusela marito hi xichangani tamiselawo ka xilungu. Xilungu ne xa hlupha ne. Msolo ke kare a jola tlasini ne. Ikara debate mane ano huma me. Xa hlupha xilungu. Oh xilungu. A ni rito hi xichangani ka xilungu. Okay. Vito leriwa ne sanze mavusana. Vito leriwa ne sanze ntokza. Mr. Businessman, I'm gonna court leriwa. Okay. Nokutisa. La ndawudzela xichangani ne u byela xilungu. Yeah. U chela mali hlamba i byela xilungu. Akaqala kwalayo ntwana me khomala. Simple. Frog the water and wash your boat. You don't get xichangani. Frog ane chela ne. Wash ane. Frog the water and wash your boat. Frog ane chela ne. Wash ane. Imadi. Tanaro. Kutsama rivona. Kutsama rivona is to cut and seal. Mas tiva xilungu. Ka ni ka leriwa xa. Rakui. Ala loko tiva leriwa ni wa hemba. Nga dictionary ra Xiputukezi na yala. Ra English wa hemba. Ra Xitsonga hinkwaswo wo hlaya. Venda a ngi ri tivi Give up swi vula. Give up. Simple na mchina ba simple. Leyi wana give up ku nyika henhla. Kona mene. Xilungu i khari ka pasi xilungu ne. Xilungu lexi ne na xiteka xilungu lexi. Famba na xo xikolweni. Vona a tshame na hansi komba u hlamusela swin'wana. xilungu xa mina. A tshame na hansi komba u hlamusela swin'wana. Wa vona me loko na dyondza xikolo a xikolweni a ni huma hi level 9. Level 9. Mina tshemba xilungu wa xitiva. Ende a va nga si na tipumba swa swinyana va tipumbi va tise ka level 7. Loko ya dyondza a ni huma hi level 9. U hlamala mathicara na BB a hlamala. Ya Wa swi tiva bibi. ya swi tivi. Biza luya u dyondzisa mngeni. Ene va ri kona sweswi. Wa ri kona. Ya a ni huma hi level 9. Ene xilungu ke nga xilungu lexi a xi dyondza khale le. A xi ri a lexi a mi xi dyondza n'we swo swinyana. Lexi xa cross backward. Cross backward n'wana le doctor. Kwalani. Ya. Lexi mi xi dyondza. Xilungu lexi ne na xiteka xilungu lexiwa. Xikola ni ana ku hlometela me xikola. Na xiteka lexi. Lexi xi xiteka ne u va komba xikolweni swa ku wa xi tiva xilungu. La mugangeni. Twa hi xilungu xa mina. Ya. A xa n'wina xi suka ka mina. Lexi a xi dyondza khale. Na xiteka xilungu lexiwa. Blood dry loko wena. U nga suki empome.
ngibone Zawin batudas. Uma gede na wo.